Гаевар бохуш хилла цхьа нах. Цунна цу буьйсанна вина, шала вина ши кӀант хилла, Хьасан, Хьусен бохуш. Цу буса вина волу, дина долу и кхо бер дагийна кхузахь. Суна-м ца хаьа, цу буьйсанна динчу кхаа беран хӀун бехк хилла, царна таӀзар дан. Я цу чохь багийначу бӀешере гӀоьттина баккхийчу нехан, я зударийн, я цомгушчу нехан хӀун бехк хилла, цхьа а бехк ца хилла. Кхузахь масех бӀе хилла-кх уьш. ТӀаккха кху цхьана Хьайбахахь хилла ца Ӏаш, Пешхахь 20 стаг вийна аьлла ду герз тоьхна, Мелхистехь 50 стаг вийна аьлла ду. Метта дехьа Зингал олуш отар ю, Зингалний, Бицийний юккъехь Зингалара хьабала беш болу нах 35 стаг вийна аьлла ду цигахь. Ялхара чу йогӀуш хилла Ӏанкъ олуш йолчу отарахь 20 сов адам дийна, цига лаьтташ йолу гӀали йисина йолу юхка чохь. Чу а боьхкина, кхузахь санна и сеттица бага а бина, царах хӀун хуьлу хаьал, царах цхьа йистел цигахь ца латта, сиха болуш. Чу кхин гранаташ кхиссина, иштта уьш бай а байина, дӀабахана цигара. ХӀара ламанца массарна лелла бу-кх и болх. Делахь а кхузахь лелларг мелла а боккха